Tengo una curiosidad, Michelle. A ver. ¿Con qué seguimos? A ver si... Ya es hora de dormir. ¿Qué es eso? Yo no sabía que estábamos tan tarde. No, es que alguien se durmió con el micrófono abierto. Dios mío. Chicas, ¡Hey! ¿Qué tenemos tal? una curiosidad por aquí Ajá. que se podría convertir en un reto bastante divertido. En serio, los restos De verdad. suyos son problemáticos. Bueno, nos gustaría que nuestras presentadoras Ajá. puedan compartir con nuestros televidentes un tipo de ronquido que para ellas ha sido inolvidable. ¿Aceptan el reto? ¿Qué te digo? Adelante. Bueno, yo no dejo reto que me pongan sin cumplir. Vamos a ver. ¿Cuál es el tipo de ronquido que no olvida Yulina Nieves? Bueno, le voy a comentar que tengo una amiga que hace o sea, es súper raro su ronquido porque ella se queda como en el aire. Ella hace como, ¿Cómo fue? sí, como que ella coge aire, hace y después como un pito y tú crees que te están pitando y tú, ¿qué está pasando? ¿Qué está pasando? No, pero hazlo de nuevo porque como... que No, ya no. ¿Cómo ¿Y que cuál es el tipo de ronquido que no olvida Michelle Alvarado? Qué fuerte. Bueno, mira, ¿qué te digo? El sonido más o menos de una patana, una grúa, que una vez tuve la experiencia de escuchar, que yo dije de la madrugada mínimo, se metiera un lobo, un oso, una cosa rara, y yo no sé, pero fue una cosa como que... ¿Cómo? A ver, a ver, a No, ver. Michelle, tú vas no muy se al escuchó paso, bien. tú vas muy al paso. No se escuchó bien, por favor, ¿podrías repetirlo? Ay, espérate, que yo no sé cómo en ese como que... Yo la mímica, ok. Algo así. ¿Y cuál Ay, es el yo tipo no de sé, ronquido algo que no así. olvida Denise Larrauri? Ay, no, yo no voy a participar porque yo tuve una mala experiencia con ese tema de los ronquidos. ¿En serio? Ay, sí, amiga. Ay, sí pero que no nos dañe el reto, Estoy Denise. traumatizada, casi tengo que ir a consulta con Yulina. Pues cuenta tu experiencia. No, es que no puedo. ¿En Luego, serio? luego, más adelante. No, le causó trauma, entonces ella no quiere vivir esos momentos de nuevo. Así Ella es es. muy tímida, pero señores, ustedes no sean tímidos en su casa y a través de la cuenta de Instagram pongan esas experiencias, cuáles son esos ronquidos que le ha causado un trauma en su cabeza y que usted dice cuando escucha, ¡ah! Dios mío, no puedo más. Pero para eso, vamos, mientras ustedes están escribiendo a través de Instagram, vamos a pasar con nuestra queridísima Yulina y su invitada especial de lujo de todos los días. La doctora Globar está con nosotros. Muy buenas noches, querido público. Estoy súper feliz de este segundo programa que ya estamos llevando a sus hogares. Y hoy les voy a comentar un poquito de los ronquidos, ¿sí? De los ronquidos. Los ronquidos podrían hasta costarle la vida, hasta costar un matrimonio. ¿Ustedes lo pueden creer? Sí. Sí. Creo que sí. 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 ¿Puede existir un divorcio? Claro, porque los ronquidos son una pesadilla que no, más bien no la puede, curiosamente, la vive más quien está despierto, no el que está dormido. Te lo creo, Sí, creo. es un tema que muchas veces se trata de forma graciosa a nivel familiar, pero al fin y al cabo puede derivar de un grave problema y una convivencia que puede afectar a tu esposa o a tu esposo. Muchos finales de matrimonios han causado estos ronquidos. Es increíble. En definitiva, señores, los ronquidos parecen una simple tontería, pero si son fuertes, un insomnio habitual y encima tienes que aguantar esta clase de ruidos en la cama, va a ser bastante insoportable. Según estudios internacionales, el 45% de los adultos roncan habitualmente y el 25% lo hace regularmente y más frecuente en hombres y personas de sobrepeso. O sea que si usted tiene sobrepeso, tenga mucho cuidado con eso. Lo hace regularmente cuando el sonido del ronquido se produce porque existe una reducción del paso de aire a través de la parte posterior de la boca y la nariz. Esta zona coincide en la lengua y el paladar y la úvula de la campanilla, o sea, totalmente se tapa lo que es
esa parte posterior. Esta es la parte anterior de nuestra cara y esta es la parte posterior. Todo lo que es la campanilla, la lengua, todo eso se tapa. Se tapa por completo, o sea, por eso se causa ese ronquido, esa unión. Es decir, que si tú te acuestas en una forma incorrecta, eso también puede provocar. Claro que sí, claro que puede afectar. ¿Ustedes tienen algún familiar, qué sé yo, el esposo, su papá, su tía, que le han hablado de que, o sea, de que ustedes han visto que roncan? Sí, yo he sabido de personas que han tenido problemas serios en su matrimonio porque uno de los integrantes de ese matrimonio ronca y no encuentran manera de vencer eso. Por eso me gustaría saber cómo una persona puede vencer esto de roncar. Bueno, yo te digo algo importante. Si tú tienes sobrepeso, trata de adelgazar. Puedes dormir totalmente de costado, o sea, con la cabeza hacia arriba, para que pueda mitigar un poquito lo que es el ronquido. Eleva la cabeza y también tienes que tratarte con un especialista en la congestión. A veces uno se siente como tan fatigado al otro día. Yo lo digo porque he tenido personas alrededor, familiares, que tienen esta situación y es muy, muy difícil. Uno sufre y la persona también. Y también he escuchado que las personas que tienen el tabique doblado, algo Sí. así, suelen roncar mucho. ¿Por qué mi amiga dice eso? Doctora, yo tengo una pregunta. O sea, hay personas que, por ejemplo, no saben que roncan. No saben. Hay personas que sí, hay otras que no. Te que dicen, no, saben yo que- no ronco. Michelle, ¿cómo va a ser que yo ronco? No, Y no allá dejo dormir al otro. No, pero allá voy. Por ejemplo, una vez yo siempre he dicho, Michelle no ronca, para nada. Y yo misma me desperté y dije, ¡ah! ¿Qué pasó? ¿Qué hice? ¿Qué fue eso? O sea, ¿a qué se debe eso el que la persona no se dé cuenta de esos ronquidos? Bueno, también otra parte importante para tú dejar los ronquidos es si tú tomas alcohol, trata de evitar el alcohol, trata de ejercitarte, porque las personas en sobrepeso pueden incrementar esa parte. También duerme lo suficiente, el descanso, el dormir. Ayer estaba hablando con tu esposo precisamente, que me decía que él duerme mucho y no toma alcohol. Y eso es una parte muy importante para todo, para la juventud, para la belleza, para mantenerse en forma. Dormir, no tomar alcohol y qué más importante, la alimentación. ¿Y entonces por qué ronca? Bueno, puede ser, pues, O sea, Ay, que ay, él ay. ronca. él ronca. No, o sea, dime doctora, o sea, si no tomas, si no hay una dieta saludable, si está todo bien y duerme las horas que tienes que dormir, entonces, ¿por qué ronca esta persona, doctora? Lo que pasa es que existe algo interesante que mucha gente no conoce, pero otras sí, que es la apnea de sueño, que es que la garganta se cierra completamente por más de 10 segundos o 11 segundos. ¿Y qué pasa? Que tú empiezas a tener molestias y tú te despiertas con el sonido. Entonces eso hace que la tensión, pasen accidentes cerebrovascular. Por eso es bueno que una persona vaya a un especialista para que se trate si tiene apnea de sueño. Sí, de hecho hay una máquina que muchas personas las usan para la apnea del sueño, pero ya eso es como una separación matrimonial casi. Qué fuerte. Sí, porque Porque tú tiene con que una dormir máquina. enmascarado. Exactamente. Doctora, yo le tengo una inquietud, o sea, ¿cuál es el motivo de que hayan diferentes sonidos a la hora de roncar? O sea, porque, por ejemplo, puede sonar un tambor, un pito, un taladro, una camión. patana, un camión, o sea, hay diferentes sonidos a la hora de roncar. ¿Cuál es, o sea, a qué viene eso? ¿Cómo se produce y por qué? Tú sabes que somos diferentes seres humanos, ¿verdad? Ujú. Entonces yo te dije en un momento que la parte posterior de la boca se cierra, o sea, donde se une la úvula, Ajá. que es la campanita, para que todos Para me que todos entiendan, la entiendan lo campanita que tú te alcanzas a ver después de la lengua, Sí. la lengua y todo eso se cierra. Cuando se une, al respirar, causa como esa vibración y causa esa molestia, ese ruido. Ok.
Y también, Michelle, como dice el refrán, según el maco la piedra. O sea, si es una persona súper grande, pues entonces los ronquidos son súper fuertes. Pero yo también pienso que la posición al acostarte, Sí, si estás muy recostado. cansado, si has tomado mucho alcohol también, ahí uno ya, hasta el que no ronca, ronca. Entonces, decir que son múltiples factores lo que pueden hacer que el sonido sea disperso. Doctora, en esta ocasión, o sea, ya todas las presentadoras nos pusieron el reto de que roncáramos o que hiciéramos algo que tengamos ese ronquido en nuestras mentes de Sí, algo sí, que... yo he tenido experiencia. ¿Tú te has tenido conté. experiencia? Claro que sí, muy cercana. ¿Cómo cuál? A ver. De familiares. ¿Y cómo tíos, roncan? Cómo roncan, sí. Sí, pero ¿cómo? No, que cómo roncan. ¿Cómo no, roncan, roncan, doctora? no, para nada. Doctora, me está evadiendo a mí la pregunta. No, Michelle, ¿cómo yo te voy Porque a ya que nos evadir la pusieron a roncar a pregunta? todas, o sea, No. ella también tiene que hacer su Tengo ronquido. tengo Sí, que tu participar en la... ronquido. Claro, pensa- en el reto. Sí, Claro. algo como... Claro, sí, está bien así. No. Sí, se escuchó, se escuchó. Repítelo, que yo no lo escuché bien y estoy a tu Me lado. salió esa sola vez, yo creo que no lo pueda volver a hacer. Señores, recuerden que a través de la red social de Instagram, en @dueñas de la noche, usted puede comentar cuáles son esos ronquidos molestosos que usted ha tenido que escuchar en la cuenta de Instagram para así nosotros comentarlo aquí en Dueñas de la Noche. Y también puede seguir haciendo todo lo que... También viendo todas las dinámicas que tenemos aquí en Dueñas de la Noche y participar. Tenemos muchas cosas, así que pendientes. Pero yo chicas, quisiera, ¿sí? chicas, por favor, un momentito. ¿Qué Ajá. pasó? Quisiera preguntar a la doctora ¿Sí? si existe alguna razón física que provoque que cada persona tenga un ronquido particular. El ronquido no tiene un sonido específico. No Voz. todos roncan de la misma manera. Mi querida ¿Por qué voz. será? Que cada quien ronca diferente. Porque cada quien somos diferentes. Y el La voz como que estaba en otro lugar. Sí, ¿verdad? Oye, sí. Expliqué esa parte. Cada ser humano es diferente. La úvula, la campanilla, la lengua, todo eso se cierra. Y al cerrarse hace ese ruido y es diferente. Cada quien tiene una voz diferente y eso es importante. Pero ya para finalizar, yo quiero recomendarle lo que ya había dicho, pero quiero retroalimentar un poquito. Y es que si tienes sobrepeso, por favor, por tu salud, rebaja. Para lograr que puedas mitigar un poquito lo que es el apnea, que si tienes apnea ya tienes que ir a un especialista. También es bueno que duerma de costado, que levantes la cama, que trates de no ingerir alcohol y que trates también de tener una vida saludable. Wow, muy Bueno, pero interesante. muy interesante, pero yo quisiera conocer la opinión de nuestros amables y queridos televidentes y quisiera que nos llamaran al 689-9488 para que nos digan cuál ha sido su experiencia con los ronquidos, si tienen algún trauma como yo, con alguien que roncaba, o si ellos mismos han tenido alguna experiencia negativa roncando, si han terminado con ellos, si le han tratado mal por roncar, si los han despertado también en medio de la noche, cállate, con un almohadazo. Yo quisiera saber que nos llamen, es 689-9488 para que nos hagan sus comentarios. Denise, ¿Sí? y si están en el interior pueden llamar sin cargos al 1-200-0125. Muy bien, 1-200-0125 si están en otra provincia, en otra ciudad. Vamos a ver, yo quiero saber de esas experiencias no Tú tan quieres gratas. saber las experiencias porque mayormente la gente, o sea, a nivel de la familia, de las amistades, se torna un poquito como de morbo, de sátira, o sea, de decir... burla. De No. burla, Y básicamente... Perdón, ¿tú sabes también qué uno hace? Uno lo graba y al otro día Siempre, lo pone, sí. no, eso no soy yo, porque hay personas que roncan como un cerdo Entonces, también. no lo haga, no lo haga. Trate mejor de ese familiar, de ese amigo, trate de ayudarlo, llevarlo a un especialista para que le puedan resolver esa parte tan importante que Bueno. es la apnea o el roncar y esas cosas. Claro que sí, tenemos una llamada, tengo entendido, y quisiera que me contaran Sí, buenas alguna noches. experiencia con esto de los ronquidos. Sí, buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Le habla Alexander Severino Florimón y quiero hacerles un corto y pequeño comentario sobre el tema de los ronquidos.
Claro que sí, cuéntanos, Alexander. Hay estudios, hay personas que dicen que a veces los ronquidos tienen que ver a veces con problemas de la garganta. Y en el caso hipotético se dice que Winston Churchill hacía unos ronquidos de hasta 65 decibeles, con un sonido de 65 decibeles. En mi caso hipotético, con eso de los ronquidos, la que más fuerte roncaba era mi abuela, la madre de mi padre. Y cuéntanos cómo roncaba. ¿Tú recuerdas el sonido de El ese sonido, ronquido? por favor. Durísimo, ella roncaba durísimo, como si subiera algo. Pero danos un ejemplo, televidente, danos un ejemplo de cómo roncaba. Ella roncaba. ¡Ah! Se escuchaba durísimo. Durísimo se escuchaba. Wow. Increíble. Gracias, Alexander, por contarnos tu anécdota. Sí, está bien, gracias. Wow, qué fuerte. Muy fuerte, muy Denise, fuerte. tú sabes que yo tengo una técnica que funciona bastante. No me digas que el almohadazo. No. No. Tú lo despiertas, le dices, siéntate, espera que yo me duerme y luego te acuestas. ¿Es en yo creo serio? Es Sí. buena. ¿Y te ha funcionado? Sí, me ha funcionado perfecto. Claro que sí, claro Pero que ¿en sí. serio? y si la persona se mueve también cuando está durmiendo, también. Entonces te da tiempo a dormirte y entonces ya después es más fácil. Claro y que aquí sí. en el estudio, ¿alguna 6. experiencia? ¿Alguien que quiera hablar de su experiencia, de alguna pareja? ¿Alguien quiere decir algo? Bueno, mientras tanto, recuerden que pueden llamarnos al 689-9488 para que nos cuenten su experiencia con el tema de los ronquidos. Señores, yo sé, mira, a algunas personas lo toman como broma, a veces le hacen bullying a esa persona en su familia, con relajo y esto, pero el que está al lado de esa persona Sufre sufre más, bastante, incluso hasta de insomnio. Porque a veces simplemente tú no puedes dormir al lado de una persona que hace tanto ruido al dormir. Sí, la persona también a veces se siente mal porque tú dices, no, yo no voy a dormir con fulana. Si vamos de fin de semana y estamos un grupo de amigos, de amigas, con lo que sea, tú dices, no, con fulana, entonces fulana siempre está durmiendo sola ¿Te ha y se siente pasado? mal. Sí, ¿Te han aislado? a mí no, Ella Porque tiene sonó como que experiencia fue ella. con otra persona. con otra persona sí. Pero eso realmente es un poco incómodo, pero si estamos en church, hagan un pijamada, duérmanse primero, venimos ahora. Doctora, una pregunta súper interesante. Para los ronquidos, ¿hay una edad en específico o desde que nacen hasta ya bien adulto Claro pueden que sí. roncar normal? No tiene una edad en específico. Una persona puede estar niñito y tener una obstrucción que tiene que inmediatamente la madre llevarlo a un especialista. O sea, no tiene edad para nada, porque es una obstrucción, como yo te digo. Es que el aire deja de entrar y lo poco que sale hace esa vibración y ese sonido. Por eso nos diferenciamos un adulto de otro, de que los sonidos son diferentes, porque cada quien tiene esa parte de obstrucción diferente. Bueno, yo creo que, Michelle, tú has hecho muchas preguntas. Estoy ya sospechando. ¿Eres tú la que ronca? Michelle, pero no importa. Una consulta en privada, Michelle, la doctora te va a dar. ¿Dónde Sí, está claro tu que sí, marido, Michelle. Michelle? Ahí ¿Qué? está. Le tengo una pregunta. Señores, no, mejor vamos a una pausa comercial. Usted no se Señores, despegue. gracias, de verdad. Gracias a la por- doctora. Sí, gracias. doctora, Gracias de estar verdad con por la nosotros. invitación y ustedes saben que voy a estar aquí para llevarles los mejores temas a ustedes en sus hogares. Así Gracias. es. Una pausa, señores, y volvemos con más de Dueñas de la Noche.